Mandi a ducj, jo soi Bete, a mi nissun me pete. Mandi amîs. Ce? Ce disêso? Neveial li di vualtris? Oh, magari che al neveàs ancje chi di me. Savêso ce che o podìn fâ? Oh, se la nêf no à voie di vignî chi di me, le fâs jo. Oh. Viodìn ce che nus covente par fâ un floc di nêf di cjarte. O ai propit il materiâl ca daûr. Sfueis di cjarte cu la forme cuadrade e no retangolâr e, oh, un pâr di fuarpis cu la ponte taronde. Scomencìn. Pleaitlu in maniere diagonâl, in mût di vê un triangul. A chest pont pleaitlu une altre volte a metât. E cu lis fuarpis o podês divertîsi a taiâ formis gjeometrichis su ogni lât, come che us plâs a vualtris. O viodarês che a vignaran ducj cun fantasiis diferentis. Provìn a fânt cualchidun insiemi. Mi plâs cetant fâ chest lavorut, parcè che ogni volte a saltin fûr formis diferentis. Viodêso? Oh, ce biel! Cumò la nêf le ai ancje jo.